مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد، صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم ترقته عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. اور وہ دانۂ سبل ختم الرسل، مولائے کل جس نے غبار رہ کو بخشا فرود وادیٔ سینہ۔ نگاہ عشق مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah ilahi, dan masjid, pou akonplir salatul Jumu'ah avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so bargah. E par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul tou nou bann dwa. E tou bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ki'nn desede, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat, akord zot enn gran maqam dan Jannatul Firdaus. E tou bann personn ki malad, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot shifa kamila, donn zot lafami sabr jamil, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez tou nou bann frer e ser kont tou bann maladi, tou bann difikilte e tou bann viris, inshallah. Kouma lasemenn dernie, nou ti explike enn tipe apropo letan nou rouh, nou lam sorti dan nou lekor, letan Malakal Mawt, sa anz ki tir rouh, ki tir lam, li vinn tir nou rouh, li vinn avek enn julus de 500 anz. Vedir Malakal Mawt, sa anz ki tir rouh la, ki tir lam la, li vinn avek enn prosesion de 500 anz. Alor, Qur'anil Majid wal Furqanil Hamid, nou ti explik enn tipe apropo Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrir lavi pou bann shahid dan barzakh, kot Allah subhanahu wa ta'ala fer mansion dan Qur'anil Majid wal Furqanil Hamid, "ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون." Kot Allah subhanahu wa ta'ala li dir, e pou bann ki finn et tue dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, pa dir sa bann personn la se bann mor, me okontrer zot vivan, e Allah subhanahu wa ta'ala, sa bann banda la, sa bann personn ki finn et tue dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, zot pa konsevwar. Epi nou ti aprann enn tipe apropo letan nou et dan nou tom, kan nou dan nou tom, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir bann mu'min, zot gagn faver depi Allah subhanahu wa ta'ala, depi dan Jannat, e bann kafir, bann mekreyan, zot gagn pinision depi lanfer. Sitiasion de kabr, de tom, li baze lor krwayans, lor akida e aksion ki enn personn inn finn fer lor later. Si enn personn li ena enn bon akida e li finn fer bann bon amal, bann bon aksion lor dunya, alor so kabr pou vinn enn morso depi Jannah, e si li fer bann move aksion, e li ena enn move akida, enn akida ki pa bon, alor li, dan so kabr, li pou vinn parmi, li pou transform an lanfer. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam mansionn enn hadis dan Tirmizi Sharif, li dir, "القبر روضة من رياض الجنة", swa enn tom, li vinn enn morso depi dan paradi, "أو حفرة من حفر النار", oubien li vinn enn morso depi lanfer. Donk, si enn personn, di moman ki li'nn rant dan so kabr, li'nn rant dan so tom, ena bann kestion ki pou et poze avek li konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, konsernan so din, so relizion, e konsernan Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn enn anz enn responsabilite, ki so travay, so responsabilite, tir rouh, tir lam pou bann personn. E so nom se Izrail alayhi salam. Letan nou pou tradir li, li vinn Abdullah, esklav Allah subhanahu wa ta'ala. E kan Allah subhanahu wa ta'ala li donn li lord, alor Malakal Mawt li vini, li tir rouh. Letan nou lir Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, Allah subhanahu wa ta'ala li dir nou, "قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون." Ki to dir lanz de lamor, vedir Malak al-Mawt, ki finn et sarze lor zot, li tir zot lavi, pwi li et retourn ver zot Segner. Vedir li fer zot retourn kot zot Segner. Alor, se Malak al-Mawt ki finn gagn responsabilite pou tir lam, pou tir rouh pou enn personn. Answit, apre ki li finn tir rouh enn personn, li donn sa rouh la, sa lam la, swa farishta de rahmat, vedir anz de rahmat, oubien li donn li anz de azab. Mintnan, Malak al-Mawt, so travay, se zis retir rouh. Di moman ki li'nn retir rouh pou enn personn, mem pa enn segonn ki li res dan so posesion, swa li donn sa rouh la, sa lam la, pou anz de rahma, oubien li donn sa lam la anz de azab, de pinision. Alor, hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, nou ti prezan dan enn janaza, dan enn salatul janaza, dan Baqi. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn vinn pre kot nou e li'nn finn asize, e nou, bann sahaba kiram, nou osi, nou finn asize ansam avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam otour de li, avek boukou lintansion e atansion pou met sa personn ki'nn desede la dan so tom, dan so qabr. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, mo demann proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont pinision de qabr. Answit, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, kan enn serviter, kan enn krwayan, kan enn mu'min pre pou gagn so lamor, bann anz desann kot li, e zot vinn avek enn vizaz koumsi enn vizaz ekleran, enn vizaz ki eklere. Zot amenn kafann, vedir zot amenn sa latwal ki anvlop sa mourda la, zot amenn parfin depi dan Jannah, alor zot asiz kot sa personn la, koumsi enn asize kom pert de vi, vedir zot pa bat bat lizie pou get sa personn la, zot regard sa personn la fix. Answit, Malakul Mawt vini, sa anz ki tir lam la, li vini, li asiz kot sa personn la so latet, e li dir, "O nafs, sorti ver pardon e lagreman Allah subhanahu wa ta'ala." Sa pou enn mu'min ki letan anz vini, li asiz kot so latet, e Malakal Mawt li fixe sa personn ki pou desede la, e Malakal Mawt li vini, li tir sa rouh la, li tir sa lam la, e kouma li adres avek sa lam la, li dir, "O nafs, o bon nafs, o nafs ki prop, o nafs ki pak, sorti ver pardon e lagreman d'Allah subhanahu wa ta'ala." E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, rouh la sorti lezerman kom enn gout delo ki finn sorti depi dan enn resipian. Alor, kan sa rouh la li sorti, bann anz pa les sa rouh la dan posesion Malakal Mawt, mem pou enn segonn. Alor, swa bann anz ki de rahma, de benediksion, pran sa lam la, oubien bann anz ki donn azab, pran sa lam la. E apre ki zot fini pran sa rouh la, si li enn mu'min, si li enn mousalman, ki li enn krwayan, alor zot anvlop li dan enn kafann ki'nn sorti depi dan paradi, e zot met parfin ki'nn sorti dan paradi avek sa mu'min la, pou fer li travers premie lesiel, deziem, trwaziem, katriem, sinkiem, siziem e setiem. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, bann anz mont ver lesiel avek sa rouh la, e bann anz ki pase, vedir letan bann anz pe pase, bann la dir, "Kisannla so rouh koumsa?" Vedir, pou ki personn ki so rouh pe santi otan bon? Alor bann anz reponn, li dir, "Sa se foulan, se tel personn ki finn desede, se enn mu'min, enn mousalman. Alor nou'nn anvlop so rouh avek kafann ki'nn sorti depi dan paradi e parfin ki'nn finn sorti dan paradi." Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa rouh la, li travers bann laport dan lesiel ouver, alor li mont dan premie, deziem, trwaziem, e li ariv ziska setiem lesiel. E Allah subhanahu wa ta'ala, li ekrir sa personn la so nom dan Illiyin. Allah subhanahu wa ta'ala, li ekrir sa personn la so nom dan Illiyin, e li retourn sa lam la dan later. Vedir, li retourn sa lam la dan so tom, e mintnan ki pou poz li bann kestion. E Allah subhanahu wa ta'ala, letan pou poz li bann kestion, nou kone ki bann kestion, plizier fwa nou'nn explike, ki to Rab, kisannla to Rab, ki to din, e ki to panse apropo Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Alor, koumsa mem, pou bann kafir osi, poz bann kestion, e kouma zot inn deside inn met zot dan tom, parey kouma mousalman ti fer, me si enn mu'min, li pou anvlope avek latwal ki'nn sorti dan paradi e parfin ki'nn sorti dan paradi. Me pou enn kafir, pou enn mekreyan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa latwal la pou sorti dan lanfer, e pa pou ena parfin pou li, pou ena azab pou li. Alor, parey kouma bann anz ti pran rouh enn mu'min, lam enn mu'min ti pe, laport lesiel ti pe ouver, zot ti pe mont anwo. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, me kan enn kafir li desede, alor letan bann anz de azab, vedir pou pinision, pran sa rouh la, zot gagn enn loder malprop, enn loder ki pian, zot pa kapav siporte. E bannla, zot asiz parey, zot asiz kot sa personn la, sa kafir la, so latet, san perd de vi, zot fixe li, e Malakal Mawt, anz ki tir lam, li vini, li tir sa rouh la, mem pa enn segonn li gard dan so posesion, li donn sa sa farishta de azab la. E answit, letan Malakal Mawt li tir so rouh, li dir, "O move rouh, o move lam, sorti ver lapinision Allah subhanahu wa ta'ala." Vedir pou mu'min ti pe dir, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainna." O nafs ki gagn trankilite, o nafs prop, o nafs ki pak, sorti pou lagreman Allah subhanahu wa ta'ala. Me pou enn mekreyan, li dir, ke, "O move rouh, sorti ver pinision Allah subhanahu wa ta'ala." E Malakal Mawt, li pran sa rouh la, li donn sa farishta, vedir anz de azab. Mintnan, letan anz de azab ki donn pinision, bannla pran sa rouh la, zot met li dan enn sak, vedir zot met li dan enn sak. Answit, sa rouh kafir la, li sorti depi dan sak la avek enn loder pian. Pwi, li al ver lesiel, parey pou enn mu'min, lesiel so laport ti ouver, me pou enn kafir, laport pa'nn ouver. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, bann anz, letan sa kafir la so rouh, laport ouver premie, deziem, trwaziem, Allah subhanahu wa ta'ala ekrir sa mekreyan la so nom dan Siddin. Vedir pou mousalman, pou enn mu'min, ti ekrir dan Illiyin, e pou enn kafir, pou ekrir dan Siddin. Alor, e Allah subhanahu wa ta'ala retourn sa lam la dan sa lekor la, vedir dan so tom. Answit, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li resit enn ayat Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid dan 7em soura, verse 40, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, laport lesiel pa pou ouver pou bannla, e ni zot pou rant dan paradi osi lontan ki enn samo pa travers dan enn trou zegwi. E verse Qur'an, se 7em soura, verse 40. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, dan soura 22, verse 31, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, e selwi ki finn met asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala, e li finn tom dan lesiel, e Allah subhanahu wa ta'ala dir pou li, pou ena enn pinision bien sever pou li, e pou li, so lexanp, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, ki koumsi Allah subhanahu wa ta'ala li fer li vinn enn zwazo ki, oubien Allah subhanahu wa ta'ala pran li, li lev li depi dan lesiel e li fret li anba, oubien inn finn bann anz ki li fer, li pran enn marto, li tap li ant so latet omilie, vedir lor so fron, bann anz de azab, li frap li lor so fron. Koumsamem, letan nou lir pli devan, nou pou trouve bann kestion ki ena dan kabar, kot nou ti aprann ki to panse apropo to Rab Allah subhanahu wa ta'ala, apropo to din, din al-Islam, e apropo ki to panse apropo Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, nou pou gagn enn hadis kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, parey kouma nou gagn laont avek enn personn ki vivan. Parey kouma nou gagn laont avek enn personn ki vivan, e dir koumsamem, nou bizin gagn laont avek bann mor osi. Vedir bann personn ki'nn desede, nou bizin respe zot, nou bizin gagn onte avek zot osi. Kifer? Parski enn hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam raporte par Salim ibn Asaran. Inn dir, عن سليم بن عسر أنه على مقبرة وهو حاقن قد عليه البول. Li dir Hazrat Salim ibn Athar raporte ki li finn pas kot enn simitier e li ti pe gagn for irinn, vedir li ti pe anvi al twalet, li ti pe anvi al pipi. فقيل له, alor kelkenn finn dir li, لو نزلت فبلت قال سبحان الله والحمد لله إني لأستحيي من الأموات كما أستحيي من الأحياء. Li dir, letan kelkenn finn dir li ki desann enn plas e to al irinn. Alor, sa personn la, sa sahabi la, li raporte, li dir ki Subhanallah, serman lor Allah subhanahu wa ta'ala, mo onte avek bann mor, parey kouma mo onte avek bann personn ki vivan. Vedir, sahabi so akida ki letan ou pe al simitier oubien ou pe pas kot enn simitier oubien ou'nn al simitier, alor respekte bann mor. Vedir pa fer tapaz laba. Parey kouma ou gagn onte avek enn personn ki vivan, alor ou gagn onte avek enn personn ki finn mor osi. Allama Ibn Qayyim dir, لولا أن الميت يشعر بذلك لما استحيا منه. Si enn mor pa ti pou ena konesans lor sa, Ibn Salim bin Athar pa ti pou gagn onte. Vedir si enn mor pa ti pou rekonet, alor Ibn Salim, sa sahabi la, li pa ti pou gagn onte. Alor, bann vivan, eski zot konvers avek bann vivan, eski zot kapav gagn dialog, eski zot kapav konvers avek bann mor? Alor, Hazrat Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, li raporte, li dir, مر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Li dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe pase, vedir enn fwa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe pase, ki finn arive, letan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe pas dan enn kabr kot dan Madinatul Munawwara, li finn apros avek enn kabr e li finn dir li, "O abitan de sa kabr la, o abitan de sa tom la, assalamu alaykum," vedir li fer li salam, e li dir li ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn twa. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala pardonn twa e Allah subhanahu wa ta'ala pardonn bann pros ki avek twa. Alor, zot tou ansam finn reponn, "Wa alaykumus salam ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." E raporte dan Tirmizi Sharif ki bann la finn reponn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E pou mousalman, inn rekomande letan nou rant dan simitier, nou dir, "Assalamu alaykum ya ahlal qubur." Ki nou fer salam pou bann personn ki pe repoze isi, bann mourda, bann personn ki desede pe repoze isi. Me azordi, letan nou rant dan simitier, boukou personn pa kone mem dwa ki bizin lir, pa kone mem respe dan simitier, ki respe bizin ena, ena inn alim enn long sigaret, ena li pe koz so prosin so koze, ena li pa kone mem ki vedir li rant dan simitier. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam raport enn hadis, raporte par Sayyidina Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha. Li dir si enn personn so leker li dir, si enn personn so leker li dir, vedir pou li, li pena sagrin. Oubien li pena, kouma nou dir, li pena sagrin dan li, oubien enn personn li dir, Sayyidina Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha, li dir ki al dan simitier, fer dwa, medite laba, to pou trouve ki to leker inn vinn mou. Kifer? Parski letan to pe trouv bann personn pe fouy enn trou pou met enn lot personn, imazine si twa to dan so plas, ki sitiasion to pou ete. Vedir, letan ou al dan simitier, se enn plas kot ou imazine ki enn zour par enn zour ou osi ou ena pou pas dan sa etap la. Nonpli ou rant dan simitier koumsi nou rant dan enn bazar, sakenn pe kriye dan so fason, sakenn pe donn explikasion dan so fason, sakenn pe anvi fer seki li anvi. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki letan ou rant dan simitier, rant avek enn adab, e letan ou rantre, ou dir, "Assalamu alaykum ya ahlal qubur." Alor, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti pas kot enn qabr, e qabr de Mus'ab bin Umair radiyallahu ta'ala anhu. Nou'nn deza rakonte, Mus'ab bin Umair, se enn sahabi ki li ti enn Yahoud, me atraver ki li finn kontan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e Mus'ab bin Umair, sitan li ti ris, ki enn vetman letan li'nn porte, li vedir li'nn met enn vetman, so paran pa donn li permision pou met sa mem vetman pou la deziem fwa. Sitan zot ti ris. Me samem Mus'ab bin Umair, di moman ki li finn gagn muhabbat, li finn gagn lamour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah finn fer enn tes avek Mus'ab bin Umair, ki Mus'ab bin Umair, so paran inn met li andeor lamezon. Ziska sitan Mus'ab bin Umair ti enn zoli garson ki depi lwin bann sahaba ti pe fini rekonet ki sa sete Mus'ab bin Umair radiyallahu ta'ala anhu. Me enn zour finn arive, kot bann sahabi finn trouv Mus'ab bin Umair pena vetman lor li, li finn kasiet so parti prive avek bann fey tam. Letan li aprose, li apros kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Mus'ab bin Umair, eski to'nn finn trouve, to'nn finn realize Allah so tes kouma li ete atraver mo muhabbat?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, vedir letan ou dan din al-Islam, ou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, pe inport ki moman, ki ler, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer enn tes avek ou. Petet Allah subhanahu wa ta'ala kapav fer enn tes e ou, ou pa'nn imazine mem ki sa li enn tes pou ou. Par exanp, letan nou lir lavi bann Ahl Bayt, nou lir lavi Sayyidina Imam Ali radiyallahu ta'ala anhu, letan Imam Hassan e Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu inn pran nesans, zot ti tom malad. O moman ki pou fer iftar, vedir pou kas zot Ramadan, inn trouve ki premie zour enn yatim inn vini, deziem zour enn fakir inn vini, e trwaziem zour enn prizonie inn vini. Vedir zis dan ler ki pou manze, alor sa bann personn la inn prezante, dir, "O Ali radiyallahu ta'ala anhu, nou fin, donn nou a manze." Alor Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu e Bibi Fatima Az-Zahra radiyallahu ta'ala anha inn pran sa manze la, inn finn donn sa yatim la, sa fakir la e sa prizonie la. E apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Ali, sa premie zour enn yatim inn vini, deziem zour enn fakir inn vini, trwaziem zour enn prizonie inn vini, sa sete enn tes pou twa sa." Vedir, pa kone ki moman ki Allah subhanahu wa ta'ala li kapav fer enn tes avek nou, e si nou finn reysi dan sa tes la, alor nou gagn kamiyabi fid darain, dan dunya osi e dan akhirat osi. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe pas kot qabr de Mus'ab bin Umair radiyallahu ta'ala anhu, an retournan dan lager de Uhud inn termine, alor an retournan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn pas kot Mus'ab bin Umair radiyallahu ta'ala anhu so tom. Alor, li finn debout kot Mus'ab bin Umair so tom, e li finn dir bann sahaba kiram, li dir, "Mo temwagne ki zot vivan opre Allah subhanahu wa ta'ala, alor vizit bann la e fer zot salam." Vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "O bann sahaba, mo temwagne ki zot vivan," vedir bann personn ki antere isi, Mus'ab bin Umair, et cetera, li dir ki mo temwagne ki zot vivan opre Allah subhanahu wa ta'ala, parski Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا." Ki bann personn ki finn et tie dan fi sabilillah, alor pa dir bann la bann mor, okontrer zot vivan dan zot kabr. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul dir, mo temwagne ki zot vivan opre Allah subhanahu wa ta'ala, alor vizit bann la e fer zot salam. Serman lor selwi ki mo lavi dan so kapasite. Vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, mo pe fer serman lor mo lavi, seki ena kontrol dan mo lavi. Ninport kisannla ki fer zot salam, bann la reponn zot salam ziska qiyama. E sa liv la, li dir Hayatul Awliya, e dan liv Sharhus Sudur, ki li dir ki depi qiyama, pe inport ki mousalman, selwi ki pou fer salam pou bann personn ki desede dan zot kabr, e bann la pou reponn sa salam la. Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu raporte, li dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إذا مررت بالقبور", ki kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe pas kot enn tom, ki ti pe arive, e li ti pe dir bann la ki, o bann abitan de sa kabr la, lape lor zot. E kan to ti pe pas kot bann kabr, vedir kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe pas kot bann kabr, e alor sa bann kabr la, vedir li ti pe dir bann mousalman, lape lor zot bann mousalman. Alor, Musannaf Ibn Abi Shayba e dan Sharh Sudur mansionn sa hadis la. Hazrat Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu raporte ki Abu Razin radiyallahu ta'ala anhu finn dir, li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kabristan, vedir simitier, trouv dan mo semin ver mo lamezon." Li dir, "Eski ena enn parol kan mo pas kot sa bann mor la, mo kapav dir?" Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki lape lor zot, o bann abitan de kabr, o bann abitan dan sa tom la, parmi bann mousalman e bann mu'min. Zot ena bann preseder e nou finn presed, nou fer zot vinn enn sikseser si Allah subhanahu wa ta'ala oule nou pou zwenn zot. Vedir kan Allah subhanahu wa ta'ala li anvi, li donn enn personn so lamor. Hazrat Abu Razin dir ki eski bann la li tande, li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski sa bann mourda, bann personn ki desede, eski zot tande, zot ekoute?" Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Bann la ekoute, wi, me zot pena kapasite pou reponn." Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "O Abu Razin, eski to pa kontan ki bann anz reponn twa avek zot nomb?" Alor Abu Razin dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Abu Razin, eski twa to pa kontan ki letan to reponn sa salam la, bann nomb de bann anz reponn to salam?" Alor Mulla Ali Qari explik sa hadis la, li dir, alor bann la reponn salam an fason ki nou bann vivan, nou pa ena sa kapasite pou tande. Vedir Mulla Ali Qari, li reponn sa, li dir ki bann la reponn enn salam, me nou bann vivan, nou pena sa kapasite pou tann sa bann salam, seki bann mourda, bann personn ki finn desede la, finn fer. Alor, koumsa mem, nou ale mem, nou lir bann hadis ankor, eski enn mayit, enn personn ki desede, eski zot tann, zot ekout son bann savat, vedir bann sandal ki nou mete oubien bann soulie ki nou mete, letan nou marse dan simitier, eski bann la ekout sa ou pa? Alor, Hazrat Abdullah, Hazrat Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu raporte ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kan met enn serviter dan so kabr, letan met enn personn dan so kabr, alor, e so bann konpagnon tourn ledo ale, vedir letan so bann fami pros, zot tourn ledo, zot ale, sandout mayit la, li tann bann pa soulie, vedir bann son soulie ki zot marse, alor sa personn ki desede la, li ekout sa. Alor, bann mor antann pli bien ki bann vivan. Eski bann mor, li antann pli bien ki bann vivan? Sayyidina Abu Talha radiyallahu ta'ala anhu, li raporte, li dir, zour de Badr, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn pou zet bann kadav pou 24 personn. Bann pli move koufar de Quraysh ki ti ena, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn ordonn pou zet zot lekor pou lager de Badr, 24 kadav pou zet zot dan enn pwi, seki degelas. Me sa bann Quraysh la, ti bann koufar ki bien, bien move. Zot finn fer boukou ditor a Lislam. Alor, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena enn labitid, apre ki li finn ranport enn viktwar, li kanpe dan sa plas la pandan 3 zour. Alor, le zour de Badr, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn pran so mortie e li finn ale. Bann sahaba kiram, bann konpagnon, zot finn panse ki petet Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn al sers enn kiksoz ki li an bezwin e li pou revini. Alor, zot finn pans sa. Me Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn arive, alor li dir ki, o bann mor, li finn apel bann mor par zot nom. Vedir sa 24 personn ki finn zet dan sa pwi la, li finn apel zot par zot nom. E li finn dir zot an dizan zot papa so nom. Par exanp, Foulan ibn Foulan. Li apel zot par zot nom e par zot papa so nom. Alor, li dir, "O intel, fis de intel, eski zot satisfe d'avoir obei Allah subhanahu wa ta'ala e so mesaze? Alor, seki nou Rab finn promi pou nou, nou finn trouv li vre. Eski zot trouv seki zot Rab finn promet zot, eski li vre?" E parmi sa, ti ena Abu Talha radiyallahu ta'ala anhu raporte, li dir, alor Omar finn dir, li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, to pe adres avek bann kadav san lam?" Vedir Hazrat Omar dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, eski to pe adres avek bann kadav ki san lam, pena rou dan li?" Alor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Serman lor selwi ki mo lam de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam trouve dan so kontrol." Vedir, mo fer serman lor Allah subhanahu wa ta'ala ki mo rou dan so kontrol. Li dir, zot tann pli bien, vedir bann mor, zot tann pli bien ki bann dimoun ki vivan. Alor, hadis Sahih al-Bukhari. Alor, ladan nou remarke ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti pe koz avek bann kafir, ki bann kafir seki ti mor dan lager de Badr. E parmi ti ena lennmi de Lislam e Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Abu Lahab. Alor, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn apel sa bann mor la par zot nom, e Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti ena krwayans ki bann mor osi zot tande. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, si enn mor, enn kafir, seki inn mor, li kapav tande, me letan ou pou dir, "Assalamu alayka ya Rasoulillah", eski li pou tande ou pa? Biensir li pou tande. Kifer? Parski si bann mor, bann gran, gran koufar inn fini desede, zot inn desede, me zot pe kapav reponn, me bienneme Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li osi san dout, bann awliya kiram, bann anbiya kiram, alor zot osi, zot vivan dan zot kabr. Allah subhanahu wa ta'ala fer retourn bann mayit, bann personn ki inn desede so rou pou reponn salam. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, ninport ki mousalman pas kot kabr, kot enn simitier so frer, e li kone ki sa lor dounia li ti fer li salam, alor Allah subhanahu wa ta'ala li retourn sa mor la so rou, afin ki li kapav reponn sa salam la. Parski letan nou anter enn dimoun dan so tom, apre sawal jawab, apre, vedir apre kestion-repons, sa rou la, li pa res dan sa lekor la, me li res dan enn lemond ki nou ti apel alame barzakh. Alor, Sayyidina Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha, li dir, ninport ki dimoun fer ziarat kabr de so frer, vedir ninport ki personn ki fer ziarat, li al rann vizit tom so frer, e li asiz kot li, alor sa mayit la, so fami, li reponn so salam ziska bann viziter deboute, zot ale. Vedir, zot res laba, sa bann mayit la, zot res laba, ziska ki sa zot fami pros, zot ale. Alor, koumsamem, ena plizier bann hadis kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li koz apropo bann mor, vedir kouma zot viv, eski zot gagn azab, zot gagn pinision, e pou ki bann personn ki gagn pinision, pou ki bann personn ki gagn azab. Alor koumsa mem, inshallah, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala e nou demann dwa Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou tawfik pou amenn enn bon lavi, pou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, nou viv kom enn mousalman, nou grandi kom mousalman e nou mor lor Islam, lor iman. E inshallah, de trwa zour ankor nou pou rant dan lemwa de Ramadan al-Mubarak. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, apre ki enn lalinn finn vizib pou Ramadan al-Mubarak, vedir lalinn pou vizib apre Salatul Maghrib. Apre Salatul Maghrib, di moman ki lalinn finn vizib, bann mousalman, bann krwayan, zot lir 21 fwa, "Inna anzalnahu fi laylatil qadr, wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri khayrun min alfi shahr, tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr." Li dir selwi ki lir 21 fwa apre ki lalinn Ramadan finn vizib, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, li pou gagn enn tel kalite rises, li pou gagn enn tel kalite rahma, li pou gagn enn tel kalite nouritir ki koumsi enn kaskad, li pe, vedir li pe sourse avek delo ziska, vedir sa delo la pe ale dan enn kalite vites, li dir koumsa mem ki sa personn la, li pou gagn rahmat, li pou gagn barakat, li pou gagn nouritir, li pou gagn dibien depi Allah subhanahu wa ta'ala. Alor tou mousalman, nou fer niyat ki inshallah, apre ki lalinn Ramadan al-Mubarak vizib, apre Salatul Maghrib, nou lir 21 fwa, "Inna anzalnahu fi laylatil qadr." Dapre bann lot oulama kiram, zot dir, apre sak lalinn ki vizib, vedir apre sak lalinn islamik ki vizib, nou lir Souratul Mulk. Dan Souratul Mulk, ena 30 verse, li dir dan enn mwa, ena 30 zour, li dir par barakat Souratul Mulk avek 30 verse, inshallah, nou pou gagn rahmat, barakat e nou pou rod sa proteksion depi mwa prosin. Alor, inshallah, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul, li donn nou tawfik pou fer amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ena enn ti anons, ena enn frer ki apel Rehan Bakouri, res Rivière du Rempart, Lil Moris, ki finn desede. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat, e tou bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ki kit dunya, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat akoz zot Jannatul Firdaus, e tou bann personn, bann mousalman ki malad, bann garson, bann tifi, bann imin ki malad, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot shifa e kamila, protez nou bann mousalman, tou bann mu'minin, mu'minat, nou protez nou, protez nou kont bann viris, protez nou kont bann difikilte, e inshallah, nou res bien e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala nou pas enn bon Ramadan al-Mubarak avek plin de ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakallahu khairan. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين.